Yimakabe mjani uthini mjani? Ndithi isihluko sam Rhadebe Mthimkhulu yabo ndihlala eNyandeni kwaMapondo abo Ludidi abo Ndamase bakhona nabonjilo yabo oRhadi yonke loo nto. So ke uthini ke kwena i-AIDS itheni? Ndithi unganithesti andiyo-AIDS. Katsho kaloku usatsho because Thini kaloku ufuna uthesta? ndiyakubona uba uyiphethe iringtone emashita wena. Ndiyathetha kaloku loo nto bonke. So udinga ke ibhayi bona bathena abasebhayi. Oh niyaphapha. Niyabonisa. Hayi njani nisela namakhasalayithi thina sisela ikhunza enyama uthini Rhadebe? Rhadebe hayi ake amen ngoku yini yenza i-celebrating. okokugqibela ke uthi ngubani igama lakho? ndinguzane Mvula, uzane Rain, uzane Mali, uzane zonke ezinto. Hayi man ubusiliqala wena uyibambe kulaa kona wena uthi uthini xa usitsho? Ndithini? Xa usithi uyibambe kulaa kona uzimamele kulaa kona kweyiphi khona kule yakho. Nditheni ngoku? Ndinguzane Mvula mani, uzane Rain, uzane Mali. Mosha Yeah. oh.